gærkvöldsins með 2 marka forystu eftir 3-1 sigur í fyrri leik liðanna sem framfór á framvellinum í síðustu viku og norðamenn voru ekki lengi að brjóta ísinn í þeim síðari. Strax á 14. mínútu kom Jóhann Edmundsson káa yfir með marki eftir ansi laglega spilamennsku. Þannig stóðu leikar alltaf til á 33. mínútu þegar John Martin jafnaði metin fyrir Dundalk. Það dró svo til tíðenda á 81. mínútu þegar Káa fékk vítaspyrnu. Hallgrímur Mar Steingrímsson fór á punktinn og kom Káa aftur yfir. Það var hins vegar nægur tími eftir fyrir eitt mark til viðbótar. Það skoraði Gregory Sloggett er hann jafnaði metin fyrir Dundalk á nýjan leik. Nær komust Írarnir ekki, Káa fór samanlagt með 5-3 sigur af Hólmi í einvígi liðana og mætir belgíska stórliðinu Club Brugge